Buphang phangsani bedek bupura yaphang mura ma thansa. Buphang phangsani bedek bupura yaphang mura ma thansa. Buma khoroksani bwsa bwtwirok chwngle o hani bwsa. Tiprasa, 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 Tipra amani bwsa. Puila o naiya tongnai joto YouTube naiya tongnai joto no khakchangmung yaphaio. Akhe tini o chwng ro BBC Bazar, Dosda Kanchanpur ni BBC Bazar o keha social work chwng khelha Tipra Mothani wngye, bazar o chwng saphai khelaiha. Bodei khe chini bangma chini supporter rok phaiye chwng bai pal chwngno nangkhruye, bo social work no chwng success khe maiha. Are boye bubagra ni nahimo Greater Tipraland no chwng hamyakmo bai khe, bini samung no chwng hamyakmo bai khe, chwng bono support kheye, bini birthday khnai 4 tarik Sunday o, aboni swkango chwng tini o advance chwng keha social work khemo se bo. Akhe khnaio pho aboni kheno chini tre samung tongo, bono keha palomo football tournament ba volleyball tournament, aboni rok chini Kanchanpur, Dosda, boro tongnai. Akhe jotono Tipra Mothano supporter khenai rok bo program o participate khenai bo panda o jotono Kanchanpur division o tongnai jotono kabamo yaphaio bo program rok bo participate khe phainai. Akhe chini bubagrani nahimano chwng tre thangha khe, thansa khe, tre bwskango akhe menai, jotono kaboye Tipra Motha ayu lau thwini aswk saino aini kau rono pairha. Tini Maharaj ni himmo bai bini bung uansukmo, bung nahimmo bai chwng bini birthday, bwskang khnaio birthday. Aboni bo chwng tini BBC hathio, Kanchanpur ni wngya Dosda block ni under o Bru Business Center, BBC Bazar chini Bru ni hathi, abono chwng poriskar kheha, community service kheha. Abo dino chwng tini le oro community service khemo bai no chwng pairinai. Khe khnaio khe chwng hoio mass distribution chwng khenai. Aboni loge o ekta hinsi khe chwng ro o 10-12 ta team tongo volleyball. Chwng bajamano twiye volleyball chwng thunai. Mamni khe tini o chini bajama rok aring aring tongmo abono brangno khela o twi diye. Brani wngkha pho fresh khe di, brani mind pho fresh khe di. Lama kroyama o hinman panda o chwng Maharaja ni naisukmung bai chwng khnaio khe volleyball tournament khenai. Khe chwng BBC ro Dokhin Dosda, Khumpui akhe chwng Kanchanpur ni wngye, Dosda ni wngye chwng Maharaj no bini ayu taha susto sori tonima, akhe bung je haba lamo abo plungsuknaiman bo ye chwng Isor thio chwng uansukma saio, akhe chwng asao chini Maharaj ni naisukmung bai no bo Greater Tipraland pho chwng mainai, abo loge no chwng pho tongo, Bubagra ayu latho, Greater Tipraland ayu latho, khaksa ha.